Te bebon lok icche mo loge age Dangubi Tuhina Chakma. Te tumi hobor pode te sangadik gurine dol dol gan gai. Te mui besa noi ekkan diyan hoda icche mui tattun pijor guri. Ju ju bekkunore, mo nangan Tuhina Chakma. Te Dangubittun mui diyan tinan question pijor gurim. Te tumi do bekkune suno oi, muiyo sangadik gurine fan. Te icche bajjo dol tare mui lak pelungi. Te mui sange toma idu mane ta hodan ekka ani dibar. Karon ami do bana actor actress un digidi music video sele. Hintu se video un gotte se behind the scenes manjor contribution thai. Ei se contribution ottun olode ama singer unoro sangadik contribution age. Te settun olode Dangubi Tuhina ikkunu Elena Production ot je mane tore dele se gano sangadik hit or. Tar poredi Hitoishi Phulor Alom se channel ot Hengorong se ganno mane sangadik guri dole. Te tar do ganor mane hobar nei. Oi dur agajot so ba Ajana Lajana ho. Tar jindi pai gan mane bekkun super hit. Te jai hok, ami je ekbare comment guri, gom gom comment gorle do gom lage, amaro gom lage, te gom lage. Te Dangubi, tui je video release on se tor hiju mane comment ani je manye legon se comment ani tui poroj ni? Porong. Accha, te mane te gom comment dile do tui gom paju bul, right? Te jani ekkana jani ekka bojong bojong comment goron, tui henjan paj? Sotto ani hissu iye noi, hono hissu sedok noi. Bekkunor do hono gom lagibo se hoda noi moganun. Bekkunor gom lagibo, hoyekkunor gom lagibo, hoyekkunor gom no lagibo. Te ignore goranai bala. Accha. Te tui tor je mane fans agon, tarare hi message dibar saj? Bekkune jate agettun dhuri jingine support guri ejor, moganun judi gom lagile. Ei singine sob somoi support gocche. Te Dangubi, tui do gan gaj, tor obviously tor gan gana hobbies tebo. Se bare aro tor hi gom lage mane? Ekto nach. Accha, dance o gom paj tui? Dance gom pang mui. He. Painting o gom lage. Painting o gom pai te? Ado jinis bananayo gom lage. Accha. Aro age balokkani. Balokkani age. Tar mane main main so, bebon lok, tar ek nombor do te mane gan gai, se bara tar mane najibaro sai. Jani sujug pe hono din mui aja gorong tare jani actress role di parle mane gom lagibo. Nachchon agedi. Agedi nachcho sale? Agedi nachcho. Ta agedi nachche bili. Te ami aja ragebong aro mane bobissodot ba hono jone producer jani degor tumi ei video bo, tale tumi ekka mane chance dibar chesta goccho, so that ami Dangubir nachan sei pei para. Te bebon lok, tumi hobor pode je ikko music video ode siyot bohut somoy lage. Bego patte gan joran, ganno legon, tar poredi compose goron, tar poredi te mane music studio jan recording guribar loi. Te Dangubittun mui pijor guribar sem jekke nahi mane ganno recording oi porebo, sekkene tor hi monot duk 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 gore, mane tui ekka no feelings hi oi sen ekka hoisa. Ekdom ganno manuchchune gom pebak na no pebak, siyan ekkan side eje. He. Hintu muttun do mui 100% dung, dibar sang jettoman parong jate manuchchune gom pan para. He. Hintu ikkunu mane gom pebak na no pebak se side gurinei mane ekkena monanot iye thai de ai. Je ei ganno giyonge je poredi manuchchune mane sunile hikke lagibo, gom pebak na no pebak, comment-ot hikke hikke iye ebo, ei se jinissani side gora jai de ai. Accha, siyan mui hoi dong, ta ganun 100% dol on. Ekkan dijon do mane thik age, jemon ami hola hei, holabo do hei, bagolan do hei nw pari do. Ekjon dijon do negative dibak, siyan no hole hissu mane impact onar dorkar noi. Senotte bebon lok mui tomare bar bar hujuli goronge, dol dol comment goccho, karon bekkune sane se, jibe producer bo teyo comment pore, actor actress bekkune poron, se comment anittun bohut matter gore de. Hobor po ba hobor no peye gurinei. Ama sire bidire mane brain age, gutti age. Hintu mane guttiyan mane age na nei siyan proof guribatte mane sire banga no porer mane. Ei se feeling ani tumi mane, Dangubi hok ba jiuno nayok nayika hok ba actor actress ba singer tara jane comment dedok no dedok ki, hintu tara se comment ani sangani guri puri san. Ei se hodan ami icchen buji parlung. Tar mane Dangubir ekka side thai je, te 100% te mane de ganno music recording gotte siyot, tar poredi tar side thai je, je mane ganno mane dol pebak na no pebak. Te senotte edukko gan release on siyen do hamakkai guri tara mane dolo piyo tumi, plus muiyo dol pang. Te aja gorong ami je bekkune dol pang, tumi side no goris, tui dole guri ge ge thej. Te bebon lok, ikkunu last-e mane ekka somoy hom, senotte mane mui tattun ekkan mane hoda hobar sang, mane message lobar sang, motte, tomatte, bekkunotte mane Dangubi hi message dibar sai? Bekkune support guri thiyo, aja gorong do support guriba. Hamakkai guri te Chakma jatto jidukkun gan gei agon, naje agon, git gei, bekkunore jate tumi support guri jebara, aro Chakma jattore ujei neje para, se support-an ragebade ai, ei siyan hone suk dore hom na. Dangubi olode mane tar request, hub dol request, te satte je mane bana tatte bile na noi, jidukko mane ama Chakma artist agon, bekkune uje jedong, bekkune mane bolabol di gurinei jedong, uje jedong. Ei siyane te mane final message dibar sai. Te ei dur hone hoi, mane poredi somoy hom ekdom te bahut busy, ondorom gurinei mane mo bajju ekka mane dol age, tare lak piyong. Ei se ekkena mane ta idu mane ta hodani toma idu ani dilung. Te future-ot jekke sujug pang, mui aro ani dim.